Sabali pa nga report apo, danon tayo. Dito yung may bagyo, ita weekend, posible nga agbalin a super typhoon. Tutok bagyo tayo with Idol Lawrence, mga idol. Kani gito yung gundaway. Te, amunen! Tutok Bagyo IFM News Special Coverage. Nagbalaag ti DOST Pag-asa-Lawag iti publiko nga agridam kalpasan ang manamnama nga agbalin na super typhoon ti agbalin to a bagyo managanan ti uwan iti daytoy a weekend. Kuna ni Mr. Leo Lutap, weather observer ti DOST Pag-asa-Lawag, ket alisto ti panagaraw ti bagyo ngem no kasta ket adadag iti uncertainties amang pabaliw ti pagturungan ti bagyo. Imbatad na ang mabalin na pagmangato ti bagyo gapo ti high pressure iti paset ti China. Makita din ti podcast track na ni kalit nga tropical cyclone ket naman tayo nga agpadaya nga nainayat and ismal nung 24 oras is steady pa lang iso na diyan na at likos-likos din jay kapo iti high pressure iti West North Pacific. So mali na pa amo ti papanan na pero forecast tayo nga agpadaya iso na. So namnamaan tayo nga sumlet iti pag into no bigat ti labi when no pagbangon iti Sabado. So, nasumlag iso na, mapanaganan iso na ti local name nga Uwan. Tapos, ni Pre Uwan, kahit namnamain tayo nga alisto nga pumigsa ang gapo iti favorable atmospheric oceanic conditions iti East Philippines. So, nabara iti kabaybayan tayo and awan unay iti napigsa nga angin. So, nga alisto nga agpuo. So, ni Uwan, kahit manamna mga pumaspas nga intensify and mabaling nga typhoon category into no bigat nga sigot and no super typhoon to no Sabado. Although adayo pa isuna so ado pa ti uncertainty ti kanayon ting ibagbaga kaput adayo pa isuna ado ti classes ti atmosphere tayo medyo narigat pa yung ibaga pero namnamain tayo nga pumigsa isuna gapo iti favorable conditions. Sagun pa iti weather observer Sabado kumapaylaeng ket saanan ang mabalin na sumalog digiti mangalap gapo ti posible apanag nga to dan loyon manipod iti baybay. Ingunam-gunam ti pag-asa iti publiko ngagan anada kuma iti dudoprak iti bagyo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak RMN.